Jesus. Hallelujah. Yeletua. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Ona fa'afo ili inga ma le fa'apitai le tua I le nei au auli ia ona ua mawhai foi ona tātou mafuta I lunga o le tātou wala ata ia po le tātou wala leo le Global Kingdom TV I le nei aso ia whaapitai ai le alofa ma le anga le lei o le atua ia ua whapena ona maua le nei avanoa maua lunga ia o le avanoa o whapena ona tāpena ina I le atua ia eto whapena ona whaawawina ai foi ia le au nanga ia po le tātou porukalame masani o le whaungangana o le MALO ISARAELU ia o taitonu I le nei au auli ia o le tātou porukalame lo na whaasfuru mai tasi le nei talu foi ona ia I le au nanga le whaungangana ia vi ia le atua whaafitai ai le alofa maleanga le o le atua I lana leoleonga ma lana puipuinga ia mai se o lana tausinga ia te tātou o lana whanau ia whaafitai le atua ia ona o le au nanga fo ia le tātou wala leo Global Kingdom TV Channel mai lava I le tae au ia I au na foi mai lato uma safa pena ona matalia fo ile nei au nanga e ala I le fasoa ino le upu le atua ia o se moli mau fo I o se mea le leina whaia le atua ia evi ia ai pele alofa le atua ia ile nei la o uli ia o le tātou porukalame le nei o le whangangana o le MALO ISARAELU ia I maa ua fo I ma le tama papena ona to no fo ia fo nei so ia ona o le tātou porukalame o le whaasoaina le o le upu le atua ia ai le I amataina ia momo lava ona whaatalo whaatu ma whaafelo ai atu le paia ma le mamalu Samoa la tau fo o whapena ona mai moa mai I le nei taimi ia fo ese taimi o luma ia nisi fo whapena ona mata mai I le nei porukalame ia whaatalo whaatu I maa ua maritama ia te o tau malava I le suafa mamalu Yesu Keriso ia o le suafa silisili I suafa umalava whaatalo whaatu ai le au nanga a le whangangana MALO ISARAELU I le nei tae au I au na tofia le atua ma o tau wharetua I so se whatawhaitaulanga lo whapena o na ngā lulue ai vi ia le atua wha MALO le ngā lulue MALO loto tele ia wale ngā lue ngā le atua lo whapena o na ngā lulue ai whatalo whatu foi I le nei au uli I tamama tina matutua I au sina tai le atua I lana whamalo longa ia mai se o hopena o na tulu I pe aso I lo o tau soifua hopena o na tātou iai pia I le nei o langa le tu mau vi iai le atua whatalo whatu fo I paanga masani a le nei au nanga whatalo whatu fo I ainga ma wo Wai fo se tasi fo mai I le nei ala ata I le nei taimi ia whamanuia le atua I lau mai moa mai malau matamata mai ia vea fo le upo le atua o le a whasoa I es taimi o luma whamanuia ai lo loto o le whatalofa whapitoa lava I le nei hawa uli ia I le sunga le lipule o le tātou wala leo Pastor Mike ia whapel Faletua ia Sarah pele no foalo I le nei olivi ia le atua whaptai I le nei au nanga ia whapena o na tō mai le pule ia ua ulfale fo I maa ua whapena o na whaongaina I o maa ua tangata ia I le ngata o le whaasoa ino le upo le atua ai o le moli mau ina fo I o le lelei ma le tala lelei a Yesu Keriso whaatalo whatua I lau sunga mai ma le whatua mai silo no foalo ia le atua MALO lava ngā lulue MALO fo I le moe mana tunatu I
lelei ia awale anga ipe lungo nga luenga le tua lo fa pena ona nga lulu ai fatalo fa tu foi ile nei o uli si o maua e kale si pele le li o file mu ia pole Prince of Peace AOG la to foi o mata mai mamai mo mai ia fatai la o to talo e mai se o le taptapuai fa pena ona manuia i pe malangona i lava le lotu tele e fa pena ona nga lulu e pe nga luenga le tua fatalo fatu foi i se o tina na nese faitoa va pena ona mai boa mai i le nea uli ia le atua ai o le tatou polokalame i le nei aso toi amatalia fo'i o le whangungana malo ISARAELU ia whaatalo fatua i mwhawhelua i atu ia te o tau umalawa i le suafa Yesu Keriso. Ai le tu ina atu le au na le atua i le nei awa uli i le tatou mata upu ia ai o le au saunia se talo whapena o na amataina i le au nanga i le nei au uli. Hallelujah. Mātou whaftaia o e lo mātou atua, mātou vi ia lava lo suafa. Awai tatau mono mea ia te o le vi inga. Mātou whaftaia te o e mai lava i le tae au. Sau mātou wa aia lo walofa lo wanga le lei. Se ia o mai le nei tū lao le auri. Mātou vi ia o e tama. Awai moni lava mawhaama o ni e te le tū la fo ina lava i mātou. Whaftai tama i pa anga le nei ala leo. La tō foi o whapena o na mai moa ina le au nanga le whangangana malo ISARAELU ia iai lo wanga le leia te la tō o a ingo wo mai e masani mai se foi o au na mawharetua o i la tō umalava o a whapena o na whaatanga ina le au nanga ai ma ua mare tamai le nei aso tama whapena o na iai lo wanga le lei malau whamanianga talo foi tamanga le lei i e o whapena o na mai tono whale mai tono maota malawa. Hallelujah ia iai lau whamalolonga wai foi o whapena o na whaanoa noa o na o nisi wai a mia tama upulava o lau a whionga mu ia e whaanoa noa a wai whaamawhanawhanaina i la tō talo tama anga le lei so se mana onga wa e silafia ina lo mātou atua ia whapena o na e tali hawa o e lava o le atua tali manao talo tamanga le lei i le tua mātou li pule o le ala leo sunga ia Pastor Mike malfatua ia Sarah male nofo alo ia i lau whamani yanga tama o ani mana onga o amea o whapena o na mana o mia i lunga le nei ala leo tama tautonu lava e whaia lava e lau a fiolo mātou atua talo foi whamanuia e lau auna i le atunu utama ngata i lea o au auna mawhartua o tama kuteni talavou la tō o lo whaunga ina i lunga le nei ala leo tama ia i lau whamanianga i so staimi e lulu ina i lau upu ia i lau whaunga i lunga ia te i la tō tama talo foi i le nei tu la i le amataina foi o le polkalame o le whangungana ngalue male mana o lo wanga pa ia whapena o na whamtala loto ngalue foi i le mai moa mai a lau whanau i le nei o ulita mai whapena o na malama i la tō le mata upu o le whapena o na tuwhaina i le nei o uli lau whaunga i lunga ia te ma ua ai le ngata i lea ia whapena o na iai o nganga pa ia i tutonu o le mele Hallelujah ia lava lo suafa talo tamai whamanuia i le au mai moa i le nei o uli a le ngata i lea o i mātou umalava mata ia te oe o ngā tutonu se ia o fo ilo na whai wina whamangalo ni o mātou whaale tonu tama. Jesus. I le mana o lo toto Yesu Keriso mana tua lo nuo ISARAELU ngā te lea o atunu uma le nei lalo langi talo mo lo whaoritanga tama ia i lo wanga le whamanuia mai oe i le amataina o le nei o onanga se ia o ulo na whai wina fo iai le vi inga ia te oe o Yesu lelei. Amen. Hallelujah. Ia tu ina atu ile au auna ia mo sana sauno ngare ngata ilea
ia o le tātou mata upu le nei o uli. Hallelujah. Praise the Ia ne tua maftai le i u tatu toi mafuta foi. I ro mau no ai le tua no. Ia fa foi e pea le fa manu ma fa ne tanga. Ia i le tua e o me o malava maftai foi. Ia ne o mana fa feiro ia tu tina ia ma talo ma tu ina tu le tatu porkala me le tua. Ia evi ia le ri salo ia sa tatu vala ina i vai aso. Ia ono nisi fo o toto ngia le marufia ia tu sai fo i manvala awa le tua ia mane to finga le tua ini yo ma one yola ia fa afte tele na vai le tua tatu to mafuta afte fo i le pulenga o le ana leonei ia pe ona taua tortina ia le sunga ia pasta Mike ia manfale tua ia Sarah fa afte fo i le li ia ile ngalo foi le au na le tua sunga ya freti man fa ya tise man no foalo ma le kalesia le lo fatu no avi ia le tua ia fa ftai foi le tua no nisi foi ia o esa fa pena na mafuta atu ia ma mafuta mai fa ftai mai ia le ngata i New Zealand ia mese foi ia Australia me sa malanga tuai ia ma ua ia vi ia le li o foro fat fo ia te oi pe fai ia o lo e mai mo mai ia Australia ia me se fo ia Samoa ia mai tu umo na va o le ke rope ia po nei na langi ia vi ia ine tua fataro fat fo pe fai ia o atu tatu por kalame Yerusalema ia po Israelu ia lo ia le a fine ia por missionary fo ia ne tunu o Samoa mo matalo olive ia na fine ia Heroin ia man au talo ia fa talo fa mau folo fa tu ma ua mar por kala me mana na leo fa talo fa fo ile uso ia Vincent le fita ia le li fa tele lava ia lo fa tu ia te o le uso ia ia ile tua a le necha ia o le tu fa taunga we lunga tatu screen ia pa silanga ia o le mo le no foi 𝗚𝗚𝗏𝗏 e duas formas tolu al foi mo foi poiono ia nena chacho chara no ia fiona pa ia no tua ia so sari mai foi ia chacho de FAUGAGANA o le MALO ISARAELU por tau longo mai ia o le MALO ISARAELU e ona mo oi ma o mai chacho malava ia ile li a o le nei chai a nei tula nei yaso ia lea wa tai au nisi o tunu ia ai me se foi o le au nei ia pe wa fi foi nisi o tunu ia po le au po le po ia o folo fa tu por kala me ia te oi ia o le sauni tina fai tau le tu si le an mo no foi nga tu pe lus man tolo fai mo ia ma fa solo tu ai le o nga tu spo ia FAUGAGANA o le MALO ISARAELU nei chai nei tula o le msa upure rusman tolu e lua vaenga telo lo vai na iai o le vaenga mo le swing o tofinga o le tupo mai le tupo 𝚟𝚑𝚎𝚘 ia irona tali o sormona o le vaenga i lua ia o le swing o le tofinga i le ainga salivi toi fa manatu mai o le tofinga o le ainga salivi ia so soani ia arona malan fanau ia o le vaenga na o istala nei aso via le ale ai ia tau pure ola i le soifua maua ia i le na soruru mo a o le vaenga le o le swing o le tofinga ia o le fa manatu le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU nei chai au tatu ia fo i nei tau sanga le wa tolu masina o nei tau sanga na tatu ia da matanga o le masina o mati ia msalo le sa fai mai swinga mai le amatanga ia o le tausanga i le masina o Januari o nisi fatua a mata swinga i kalesia o ainga o meu pena i le masinga nei te atu nei ia ne peu fatamo e le masinga nei ia o le famamafanga le FAUGAGANA nei tai au mana nei aso o le swinga mana tua foi la ale le fitawina o pole tua
ai whamanatu ia te oe na ona whaamataali atu. O mene o swinga, e le whaingofie. E le whaingofie swinga. E iei nisi a whai e malama tangata i le mafua anga o swinga. Ona fia leo rona loto. Fia rona mafau ia ma ngai atu rona tangata e iei rok whaparangi whapea to fully support the changes. E anga ia turun tangata e whapena ona lango ina i le ato ato lona tangata e lango ina ai a mea ngeo swinga. E tari tonu pea whai o e mai moa mai, pea whai foi e te mai moa i se taimi o i luma. E tari tonu i tātou e mese lava, if you are a leader making changes and you know exactly what I'm talking about, it's not easy for people. E eis tangata e a matange swinga i leo malama. Ai a ono sa i foi la tātou teitai. Ina ia tātou loa e le whaingo fia swinga. Ai ei tangata e wawengo ko meki le lātou sira fia ma lātou loa swinga. Ai foi tangata e tuwai o ma lātou loa. E a matange nei leo fia. Ai a malama muri tangata i swinga. Ona nangona foi leo rona fia. Ala ngona na fia tangata i swinga. Ona maua leo rona malosi. Ai a le fia tangata i swinga. E le moso na malosi. E a nga ia tuai peongo foi atu. E matua ato rona lango ingo swinga. Ia e vi ia ne atua. E lera tatu o ile upo le atua. E wha manatu mai ia te oe ma umai tatu uma o swinga. O le tele o swinga. O to tonu le fionga pa ia le atua. E a foi langa ma fua swinga i le o langa le nei. Ona o le atua lava. Malona fina ngalo ia te oe ma umai tatu uma lava. Le lana fai tau e tina le fai upo mua. E mua le tusi. Mua no fai ngā tupu e lusi fumane toro no fai mua. Ua toea ina lava tāwita. Ma ua tuutulu i lona ola. Ona whaia le e ia o Solomona lona atali i matupu o ISARAELU. Ua toea ina lava tāwita ma ua tuutulu i lona ola. Mai ona whaia le e ia o Solomona lona atali i matupu o ISARAELU. Ai toi fo'i tua ai isi por kalame le sa tara noa mai ai la matanga mai la fa solo mai a ole mele wo o mai I pe ngo foi atu o swing o to finga o tupu ia marvanga no na lua o tusi o le au sarvi la unga do man para le rata tu tara no swing o tupu o swing ale a tatu mana mana pe ngo foi atu langa e le e toi mau pe tatu toi fo'i tua a toi foi tua o le memo mua le fiatara noa I le vaenga na vai le le mau pe a fai te sila ngi fai upu fai mai ua toia ina tāwita ma ua tuutulu I lona ola nga winga fai mai tara tuspa ia when David was an old man ua toia ina tāwita o le mena le fa manatu le faugagana le tai o le malo ISARAELU wai o tala I o tala o le malo ISARAELU ai ei lona aafiaga lelei ma lona tāua mo tatou a tatou tilo la ai e po le a ma le alava le malosi o le taitai le ale malosi o le tupu le ale malosi o le faifeʻau pe o a'u le ale malosi o le tamā po le tina e iai a le kaimi le olaga le natula o le olaga e fa'asoloaiga matua le tagata ma o'oina ia na ua toeaʻina po ua lo matua a toeaʻina lo po ua lo matua le tagata loga uiga ua foliga mai ua tele ona aso ua galue ai ua tele ona taimi ua iai le tino nei ma ua fa'asolo atu i ga fa'ai'u lona taimi. When a woman or a man become old, that means his or her time is coming to the end. Wa yai le taimi muli. Em fai ngau fai loa tu e to e le faugagana le malo ISARAELU I swinga. E rango fai atu le swinga. E le tu mau I pese o langa o se tangata.
e whaasolo i se kone o leo langa whaupopo, o minute, o i tūlā, sau e reo ia maaso, mawaiaso, masina, matausanga, o leo langa sa vali o le tangata, i le anga i atu i le matua. Le anga i atu i le matua o le soifuanga, ma le anga i atu i le whai uina o le soifuanga ngalue o le tangata. Nea na whai maritara tuspa ia, ua toia ina tā vita, ma ua tu lu i rona ona, nonga winga, na wa maka nga wha ifo langa savaringa. Mai rona ia o le vaenga e lua, o le mau, o na whaiale e ia o Solomona lona atali i, ma tupu o Isaraelu. Ona winga la, o lewa a mata o nga umata vita, a lewa wha solo mai lona atali i o Solomona, o longa winga, lewa iei le swinga, o le iei le swinga i le taitainga o le malo Isaraelu. O le iei le taitainga, o i le iei le swinga i le nofoa inga, na iei le swinga i le tupo Isaraelu. O le fesili la, pe ngo whaiaku i ngei meo swinga. O le fesili, ai seanga lai o na tofi e tā vita no na tali o Solomona e whai matupu. Ia ngau kalangoa ku le physical or bodily, fleshly, i le olanga ngei, i le tilo i le tausanga ma le matua. Ngai le mawhainga koe kai e stangata o matua o toia ina tu lui lo na soifua malo na ola, ia se a inga o se kalesia o se whaputupotonga, pe o le whamanatu le o swinga. O le meno na lua, i whai mai whaingi se wha mua e la tau, lea o ngau karangoa ku i le tino, langa le kau ki le kingo, meno ngā lua, o le swinga lea, ngā mafua mai o ngau lea tua. Mana tua i le tara tuspa ia i ngā ua a mata o ngā wha ifo tā vita, ma ngā iere o le siakari o ka vika renga aru ua ki e langa wha alaka ua aru le ai, ma au mai tangata, wa ala langa o ia o le a whai matupu o Isaraelu. Ai leo le whina ngano ngau lea tua, a finga ngalo lava le tua, nga wha singo lava le tua, nga wha tonu e le tua, swinga lea, o le mafua nga whaila leo le swinga lea, o le tua. It was God himself. It was caused by God. And this is the call of God in the life of Solomon. Nga wha tonu e le tua, o so lau whaangau, o Solomona, o ia nga ke kūla i mai. E whai mataitai, whai matupu o le malo Isaraelu. Tonga winga na, o le vaenga le wha manatu ia te oe sa moa ma le sira mai moa mai. O le suwinga pe ngo whai atu, a tātou malama le lei i suwinga e mafua mai o ngō le atua, e kako ke maua lava le fia. A whaifo i e iei taimi pe ngo whai ako, e a maka mai suwinga e ke leo malama, e o whai kia o ke leo malama, ai a tu o tātou loto i le atua, makako malama lei, i le tala le atua, ma le whetalainga le atua, ma le whina ngaro le atua, o ngā kako rona ia o le atua lava le mafua anga, o mea umalawa ia. Whaunga ngana o le malo Isaraelu, whai o ngā manatu ia te oe, whai loia te oe, o ngei mea suwinga, o le whina ngano le atua. O le whina ngano le atua. Ai ke ofisi mai se afa feme fu ngane sui ar kanga ia i longa mafau malonga langonga malonga poko malonga kamai. A sui fo ir tangata i longa mafau malonga kamai malonga poko. E ke va ai ko ai i le alunga i le umi. I le alunga fo i aru ruai e faiva vale. Ai a sui o ngor finga ngalo le tua, sui o ngor faalinga le tua, sui o ngor fitalainga ma se tala le tua. Ka ko va ai la ia i le manuia o le fina ngalo le tua. Ande ana fa ia ko le vaenga le ina o tu la i mai Solomona fa mele o le tana tu spa ia ese fo le vai taimi o ta vita ia. Ia ngo fa ko le taimi mo muri o le mapor kalame i le tato ala le nei. Ese fo le taimi o ta vita ia taimi o ta vita o taimi o taua. Taimi o Solomona o le winga o Solomona i le ngana i Peru o le file mu. Le taimi o Solomona o le taimi o le file mu. O file mu le nu o le koin kaua. O file mu foi le nu o ngo fau le manu le fale o le atua. Wa yai le afio anga o le atua i tonu i Yerusalema.
E ui lava o kako vai kaimi ngai fe mai o le malu o kako kingo o le malu le fi o ile nganga pa i o le tua. Ia ananga o vai kaimi le tara noa tua i le tato tis fai tau. So la o le manguia la nga o le filifilinga ma to finga ma suwinga le tua. Ma sui mai le kaimi vevese o Isaraelu i le kaimi fi le mu o Isaraelu. Fi le mu ai ono le tata inga a Solomona. Dia mare malu o le tua. Na fai kauna tina fai po lua fa manu. Ua whaapoto ina e ia o li umo Isaraelu. A toa ma le au fai taulanga ma salevi. Te koe tau fa manu. Ua whaapoto ina e ia o li umo Isaraelu. A toa ma le au fai taulanga ma salevi. O le fai punga e lua Ma tara tuspa ia o whaapoto ina ia o li umo Isaraelu a toa ma le au fai taulanga ma salevi. O le ngaruenga ni a tawita ngawhai. Whaungana o le maro Isaraelu o le ngaruenga a le taitai o le ngaruenga a le tupu o le whaapoto mai o li umo Isaraelu. Nanga rengo whai ato le wha mafa lava swinga o tofinga. Kako o mai whai upo e lua o le taitai le lei e ngā kei loa o ngā whai no na tofinga ngā kei loa fōi o na whai o na tofi mo na tiute. Lea lau kako kilo i whai maino na ia tana tuspa ia bo umang kofi e tā vita Solomona no na tali i whai mua i whai matupo Isaraelu waenga no ngā lua li puki mai a tustara whai mai o na whaapoto lea e ia o whaapoto ina e ia o ali umma o Isaraelu o le mele o whai o lea o whaapoto ali umma o Isaraelu ai se i whaamatala atu e tā vita suinga. Lena e koe sau e le vaenga e lua le i whai mai toa ma reo whai taulanga ma salevi. Le whai e ngā muri ngā o le mtau perusu ma le toru. O ngā umanga whailo atu e tā vita i alii o Isaraelu ia le suinga le la iai ia le nofoa inga N.Tupu. O na whaamatala atu whai le tā vita i le vaenga muri o le mtau perusu ma le toru ia le suinga o le ngā ruenga la ia tōwhia iai au salevi. Le fa umma ye le fa upo ono i le tato por kalame or fongano malo Israel. Ole me foi lele ole mania i o le suinga ai malama foi tangata. Pe ona yai le menea yai le suinga e ui lava nga mai le atua suinga e ui foi nga fai lava i le tūlanga mawalunga ngai i tā vita i lona tūlanga whaataitai. A ngai iai lava manato tā vita e tau lava ngā longo ali i ummo Isaraelu. So, o taitai ummo Isaraelu, all the leaders of the nation of Israel, they get it together, they come together or they came together ia whakasi e manitupu, ia Vailoa atu e le tupu, ia swinga lela iai. Ma ngai foi mele kako leadership ia au na le tua o tama foi matina ma ngai ia mele o le me foi le o le femana mana malama chai mana malama followers or people they are working together with him or her ia mana malama foi tangata mana malama tangata uma ia dava pe ngo foi ko ia dava taimi ia tangata le malama al finangano la vole tua ini fai ona fa mana malama me uma lava e tusa o le swinga i le o langa nei fai tau tina fai po tolu fa malama ua fai tau wina salevi e afua mai i e ua tolu se fulu o la tau sanga ma e ua matutu ai o le fai tau au fai o tangata e tolu se fulu o afe ma afe balu. E afua mai e ua tolu se fulu na tau sanga ma e ua matutu ai o le fai tau au fai o tangata e tolu se fulu o afe ma afe valu o le fai tau winga ne o fai tau ai lau salevi o fai tau le no o fai tau ma lau salevi ia ne o fai lo mai i pe ngo fai atu fa ata mai le swinga o le taita inga ta vita
ia ma le 𝚟𝚙𝚎𝚘 le o faitau ia tangata o le 𝚟𝚙𝚎 longa winga e fōringa mai o rea le a iai se suinga i le vaenga le a i le faitauina o tangata i e tolu sifuru o latu tausanga mai ua mātutu atu mana tua o lau vaenga le o le au taulanga ma lau faitaulanga o e ngā rurue le malu sa le faitauina le taimua mua a le o mai i ua faitau le 𝚟𝚙𝚎 ona iei lona mafuanga pe ona fai atu o le swinga le la fa ata mai a e o mai lava i ona po nei a le fai tau fai po e fa manumore sa tō fia e pule i le ngaruenga o le fale o le ali e lua se fulu ma le fa o afe o la tō ma le ono o afe e fai ma fai pule ma fa masino tō fia i la tō e pule i le ngaruenga o le fale o Iova e lua se fulu ma le fa o afe o i la tō ma le ono afe na fai ma fai pule ma fa masino a le wa matcha lava o nga yei le tu watu la titi lava ia le mecha o swinga le wa fina ngalo yei le tupu ISARAELU le tupu le o 𝚟𝚑𝚎𝚘 o nga le wa matcha nga lue le tupu o 𝚟𝚑𝚎 i le swinga i mafu mai Vailoa le 𝚟𝚑𝚎 wa maka o nga uma o nga kaimi kasi le mea ngai e mamor tangata e loa le lei ma malama le finangalo le atua mai loa le lei le valawina le atua e ke sira fia le lei ma o loa wa makanga umalo kaimi se mea e o foi ar kaimi i le au nanga i le atua ma ia ongo le lava mo le manosi ongo le fu kwa fast food tausanga fast food ku tausanga e de ia nga e ku lima food tausanga au tangata la na wa maka ngongo lima fa soro ku fiku se fulu mon tupu Vailoa le nei ani tangata le taimi wa mata inga uma nanga service wa uma nanga wa nganga ya o lesi e fitus fulu atu sanga fitus mo tupu sanga ya le umano na fia ngadue le umano na fia au na ile tua ya le fo se meo yai wa i lunga la vole loto tangata ia o isi fo ya e mari liwa i lunga nga ruenga le tua e lunga na vor tangata ia nana filifilinga o lona loto e tu watu i le tua ar mera nga ia i faitalia tangata ia ma le tua ar ma ngai ia o le taimi ne wa maka inga i oi 𝚟𝚑𝚎 swinga o le taimi wa matanga to e ina tulu ilo na ola tulu ilo na ola ia le e ko kene na au tura toa le tatou atunu e winga upu fa Samoa ia kia uia wa matan tulu ilo nga wa makanga fekoi le mangaba mo ngaka fekoi le ola wa makanga matua wa makanga le koe tutusa le malos ai manga ia foi la se a onga ne mo tatou a fai o sira mai mo mai ia onga o finangalo le tua ma le upu le tua anga le stangata wa kukulu ia le ola ma wa le kukusa le malos pe ia ai pe o le malosi o lona mafofomo no noto wa le fekaui le kaimi o langa leadership kaimi o langa taitainga ana i iri stangata le tapena ele tua e sauni ele tua e fapenga o masosoang e whaangalue mea umalava ane whai rori tō whinga a 𝚟𝚑𝚎 le whai mai e le whai tau i nā tō uma o le 𝚟𝚙𝚎 ma rau whai tau langa whai mai a fua mai i e ua tolu sifulu o la tau tausanga mai ua mātutu ai na kilo la i le vai taimi ne o tangata ia o le nu o le tua o i nā tō ia whai mai o le tō whinga lea mo le whainga o le whale o le tua whainga o le malu o le tua ia ne ua pa uma ia keimingi pa uma ia ia tō tele o tamaiti wa uma o ngā sifuru fitu sifuru valu sifuru iwa ange wa whainga anuenga tamaiti ia o le vaenga ne o le tara tuspa ia o e tolu sifuru tausanga marunga aku anena sa o le whai mai o le whaitau o whai o tangata e tolu sifuru valu o afe ma afe valu nonga winga e tolu sifuru valu o afe tangata kolu sifuru tausanga marunga aku o wāre whainga o le malu o tau mai i a te au mai tātou le whina ngano le tua whaunga ngano le mano ISARAELU o tangata e ngano lue i te tono le malu o le tua ma le whainga o le whale o le tua i lava i konteksa o le tusi o tangata le wa maka o ngā lava le iloa
tangata ua macha o ngā lava le silafia, tangata ua macha o ngā mātutua. Nā kirikiro le iei tupulanga le keimingi, pe whakua sedo ale o langa o le talavou, pe a whai e lua sifuru ma le ono, lua sifuru ma le fito o tausanga. E anang o whai aku whapenga, langa o le keimi whinga ngā sedo ilo ua ui talavou. Nā o waru lea onga lusu kolo o kausanga, lua wha, lua lima, pe lua e tausanga o lea onga, lua wha umai, lua lima, lua ongo wa makang sedo leo langa. Ia, mo sedo angi leo langa o whai ma le aina. Whai ma le tō lua wa makang sedo leo langa. Ar taimingi, taimina le nu o le tō, kirikiro aku, koro sifuru tangata, koro sifuru tausanga tangata marunga aku, wa makanga ngā le lei le whaingo leo langa, wa ngalo le kaimi, dai kiki mane, awa makanga i le middle age whainga le, wa whaalongo toa, wa makanga sui whainga le, wa matua le mawhauwhau. Nena whai mai ei, tōru sifuru walu tangata, ngata pena wa, le whainga o le malu o le atua. Le whale, le malu o le atua. Leo whai o tangata e tōru sifuru walu o awhi. Maafe, o i tōru sifuru o awhi, maafe walu. Mai e matu tua atu, i le whainga o ngā ruenga le atua. E whai taura tina, whai upo e wha. Sa tō fia e pule ngā ruenga o le whale o le alii, e lua se fulu ma le wha o awhi o la tō. Ma le ono o awhi e whai ma whai pule ma wha masino. E lua se fulu whala awhi tangata ia. Ngā whai ma tangata ngā rulue i le whainga o le malu o le atua. O isi vaenga i e whai mai e ono awhi na whai ma whai pule ma wha masino. I le whainga o le malu o le atua. Whai tau whai poe lima. Ma le wha o awhi e whai ma leo whai tutoa, ma le wha o awhi ua vivi i atu i le alii, i la au pese na o whaia e vivi i angi. O tō fia fo i mai la tō, e le ngata i la tō ngawhaia le whale, o i la tō fo i ngawhai ma whai pule ma wha masino, o i la tō e leo i whai tutoa, ia mai i la tō o e vivi i ma tā puai. La vai nei e le tutu mainga o le upo le atua mo i tātou le nei, tu la o le aso le tātou por kalame o le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU. O le swinga lea wa mata o ngā lue tangata i le whainga o le whale o le atua. A le maa ngai a fwe o le swinga lea, i la o wawa i atu e mara whaitau tu tuspa ia. O le usi tai o tangata i le taita inga tāvita. O le usi tai o tangata i le tō whinga tāvita. O le usi tai o tangata i swinga wa au mai i le taimi. Nga umma kofi au kai kols furu tausanga marunga ma kuku aku o nga vai la ia e lus furu ma le wha afe tangata ngā rurue i le whainga o ngā rue ngā whale o le atua. Ai mai le si ongo afe, wa mai wa whai ma whai pule ma wha masino. Ia ngā mai le o le si wha afe, ia ua ngā rurue i le whai tutoa. Ai o mai le si wha afe, ngā o le usua e whai vi inga. Ai vai ei, o le maa ngai ana, o le si mea neo neo, o ngā neo le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU mo oi maa mai tātou umanawa. Ese le maa ngai o se a inga a e usi tai le taita inga. Ese le maa ngai o se kale sia a e usi tai le taita inga ta maa o le whale. Ese le maa ngai o se wha potopotonga a e usi tai le taita inga a le ta maa po le tina taitai. Vai le usi tai o tangata uma le whaatulanga ina o mea uma o le ngaruenga ma le swinga le atua. Whape ngā fo i se rangona i le neita e au, po le ngai fo i taimi o le aso, tutu la au atua i le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU i ata oe, e mana o mia no tātou usitai i le taita inga, e mana o mia fo tātou usitai ma le malama lei i swinga le atua. E le taimi e kaukio ke muong kako sai, e muong kako whasea, e muong kako komumumu, ai muri ange, tau ke mana ange, e ile aina, e le o le mako whaiwhi awari e o ngā suinga ni, e le o lo ka maanga o suia mene, e le o le mako pure ne ngā suia mene, o le atua la vetua tasi. A whai e te tatalo, mai whatua tua, mai tari tonu i le atua,
e o mai iai swinga I ro tatou ola kako ke malama lei am kako ke fia kako ke ori am tatou fia o le mangai ana le mene ia tia o irisi mene e iai le au ngaru lue e iai ia fai pule o fai pule e fai tonua e I fa masingo I ngai me tonu ma me le tonu e iai mane au leo e iai mane au vivi fa manatura ngal fa ngana na malo Israel mo oe ma o mai tatou umalava I le nei tai au po le ni tula le aso ma ngai ai o le vaenga muri le inga o fai mai le tala male fa o afe wa vivi atu ya Jehova I la au pese na o faia e vivi ai so se ngaru wenga lava la e fai so se mea lava la e fai I le fila ngalo le tua o le muri mai ai e kau kua mai ai male vi inga a oinga ka pengar vi inga nga ka penga cha vicha mea e fai le vi inga o la au pese ma mea e o I pese nga ka penga ka vika ma le au langi pese ma le au fatu pese ma le au su pese ma le au ka pese so o le vai le fai ngore manu o le tua ya manu le tua ngi kai me fai a e kai me o ele kalesi vi fai fonta talo fai anga pongi mai fai nga ruenga fai me lava pe o vai ngane a vai le fatia inga le fa ngana le malo Israel ele ngano le vi inga ola fa o le mau foi le fa malo sin ma fa nau e me se foi ia o le mato worship team o wani ngano le vi inga le tua so se me o iai o la o manka penga me lava o ki kala o piango ia me sa ki kala piango wan fenga fea vea so se me o iai au wani ngano le vi inga le tua o fa kuanga foi le fa ngana o le malo Israel nei tai au kako kilo iai I le whainga o ngā ruenga o manu la lava fa afe tangata whai vi inga e kaka ia ngā whai vi inga mo iai la au whau maru mo iai la au whai pule mo iai la au wha masingo mo iai la au leo mo iai mar fa afe kako fa afe rea la au ia whai kako vi inga pingi le vi inga Longa winga e tau mai ai I an tatou le whainga o le whale o le atua ai whai le vi inga. O le ano winga o le vi inga whai mele o le pese masangi ia le au kerusiano o le vi inga e so lai pongsa o le vi inga e kike mua e le whiri o le vi inga e mauai le manu malo le whangau le atua o le vi inga e le pui ai mea umalava awangi isi se la vea awangi isi se pau awangi isi se ngau ia mea manu malu asia nai fai le vi inga I le atua o mea ka penga e ta vicha le ta I le ka penga me umarava mo le fale koe ka penga ma me fai ei le vi inga o le atua fa penga foi lau ta mama lau tina ta ma lau ta mama lau tina fale anga o le ama le ame umarava e pisi fea awangi ingalo le vi inga o le atua se fai tau ro fai poe ono fa mo le mo Ua vai ina I lātou e tābita I vasenga I a tali I o levi, keresona, ko ato, ma me rari. Ya, o le vaenga la ngā rena wha umai tatou por kalame ni nei tūrau le aso. O le vaenga lea, rei wha soso o atu I le vai aso fau. O le vaenga le pengo whai ako le wa maka ngā sui e tābita. Ia le vaenga lea I vasenga o atali I o levi ke sona ia o ko ato ma me rari ia o le suinga a le tupu I le whaiwina muli po le taimi muli o lana taitainga ia ai mese foi o lana ngalue I le tofinga taitai o le nuu o le atua le na wa iei le suinga lea o lona atali I o Solomona e tūla I mai e tau ave le nuu o le atua ma fai matupo ISARAELU ia ona vai foi la ia o tangata I le whainga o le malu o le atua lea la o mai I fai mai ona tango leo tāvita ua tuu vasenga ia le whanau lea levi le to tolu lea ia e wha penao na wha vasenga
ma whaavasenga ia mana tau finga, ma mea umana tau te whaia, i te tonu o le malu o le atua. Nongo winga na e whape ngase tala e whai ua i te tatou polokalame i le neita e au. E iei le tari tonunga o isi e le ia whaina pa whape fo i te ua. Ai ese ia tari tonunga o tangata tu spaia. Ese fo i toa inga taita inga tangata i te tonu, especially na o se tala i le mea nei te tonu le kalesia. Tono le kalesia ua o le taimilea ia pe fōringa o lana tilo lava ISARAELU i le lato tupu e sa waifa tonunga uma lava. O ngā le tupu ISARAELU mata mai lava i le tupu leo tāvita ma le tupu o Solomona. Mese lava tupu i e lua. Man tua fo le tupu o Saulo ngā le mga onu e fese lato tupu. Nga kaua mōre mtaua nau le atua au le atua lava ngā ia whaasino mai ia le tupu leo Saulo. Ngā mata la Saulo whai o koi se tala le polokalame. Ngā mata la Saulo o wha le atua nan taita inga. Ngā mata le tupu o Saulo whai tau le history o Saulo. Le ngā whai matupu mo ISARAELU. Ngā le pau are mele tele i tangata i le iloa tangata. O le taiminga wha le tonu e taita inga a le tupu leo Saulo. A o le amatanga o le olanga o le tupu leo Saulo. Ngā makua makau kia le wha le atua o lana taita inga. Pei ka i walu. Wa maka nga oso le mawhau o Saulo ia ke ia. A le ai ia. A wangalo ai le atua. So e a ngā foila le tala le whau e tua i le whau ngana o le malo ISARAELU. O le mafua anga foile na lai o na o le atua lama na toi fina ngano le atua e ava ese mai le malo mai a Saulo. Aisea, o ngā ua le sa vali Saulo e tusa ma le fina ngano le atua. So e iei la taimi e sui ai le taita inga, e sui ai le leadership i te tonu o mea ngei o whaputupotonga, o ekalesia, o nguu, o a inga o malo, o ngā ua fina ngalo le atua e whaisuinga. E fiu la tangata foi lele tau mo fai kala ma a fai ka ki kari kongu lava o le atua e mafu ai ke leo mea umana. Nanga winga nang tatu tonu na ia le suinga nea o ngā wale sa vali le tangata e tusa ma le fina ngalo le atua. Mangkua le atua e pule a wao i mea umana. E fia makau kia rori tangata. E ia la wala le atua e ave ese ai. E la wala le atua e remove wale tangata. Ai sui mai doe le atua ia 𝚟𝚑𝚎𝚘. Mangkua le winga na upu 𝚟𝚑𝚎 o le pele a le atua. David in Hebrew means the beloved of God. O le pele a le atua, o le alofa i le atua. Nē nang whai mai le tala tuspa ia, o maua 𝚟𝚑𝚎 le atali o Iese. O le tusa lona loto malo nei loto. E le tutusa le loto 𝚟𝚑𝚎 ma le loto le atua langai. Le me se soka ko kusa ma le loto le atua. Alo winga upu tusa. A whai mai le whapalangi whai mai. I found David, the son of Jesse. The one whose heart goes after my heart. O longa loto e muli mai mea e whina ngalo i le atua. O le mea nganga le inga wha ule lei lava le teita inga 𝚟𝚑𝚎. Pai ule lei lava pe ang whai mai ngiso 𝚟𝚑𝚎 taua 𝚟𝚑𝚎 kokorima ka vika ya nanga le sise nga 𝚟𝚑𝚎. Nana ua pei wako e o ia i le malo ISARAELU taimini. Nana ka malo le Benjamin Netanyahu. O le kupuanga o le kupuanga mai a ka vika. Mai a ka vika. Mena na e ringa pi e loto wha 𝚟𝚑𝚎 ka malo le Benjamin o Benjamin. Na e whai ma taita i ISARAELU, taimi parimia ISARAELU, taimi. O ngā sui whoila ia e le atua, o le suinga le ngā sui ia e le atua, mai a 𝚟𝚑𝚎 i ronga kali o Solomona. O ngā o le whinga ngalo lava o le atua, alo winga le tana le tau whai atu, e wha umai tatou polokalame. O le mā ngaia ia, o le mea lea, o le sau o le tai lana tō whinga, tofi mai ma vai mai, mea umalava, ai usi tai ai tangata, ai usi tai ai le nuu. Pera nga kau whai atu lau tala o ngā ese whainga o kalesia mea umalava. O isi e whaina tō whinga o tai ma lau whainga ruenga mea uma whapaloka.
a o le principle lava tuspa ia e le se vote le se paloka e faia ai tofi le tai pe a faia mana mana tangata i le finangalo le tua principle tuspa ia nga maka mai le kupo Israelu ia nga fa solo mai le fa solo mai ke mingi man tua la Israelu le ko isra ko kupu nenga il tala le awali yang faia ya Yesu ole ona poni toi fotai mai le malo ya Israelu ai va le winga taranga tuspa ia le ngo ko fa pe ia le auso o mai na cho aksi ya Yesu fa pe ai ole a ko foi mai ia le tupu Israelu ai le ai me le ia tala Yesu fa mai ero ia kia ur menga o ke le ro a ro i pude lo chama ai pude ar kama kai me ai lo le Yesu e si le fia le Yesu e le ko ye se kupo Israelu ngar pare mia Israelu e le ko se kupo Israelu ai se nanga le se i o le taimi a fio mai le tupu o le tupu o Yesu ke riso o le faungana o maro Israelu ni tai au o suinga mai le tua o tofinga o le vala uina o mea umalawa o suinga mai le tua malama tanga te suinga e le se me fa ni foi le se foi se me le fia fa no ko mumu ai fai foi ai le fia tanga o mo sai pe ta tu tai se me fa malama ya le tua i le tangata ia le taimi o suinga mai le tua e manuia ai mea umana aisea onga o le finangano le tua ia te oe ma umai tatu umanava ia le li na toi tuina turtina ia pe eise whapopo ia mwhai tatu tarwhai ai lo fatele atu ia te oe whaftai tere lawa lo awai mai pa manuia tere atu le tua a whai eiso mana onga tari le tua ilo mana onga ia ro fangia le li tatu whilo ai i le vai aso fau whaftai. Praise the Lord, amen. Hevi ia le tua ia Samoa ia o le tatou upu whamalo sile na mana ia lava le whiau o whapena ona whasoa ina foi i le nei vaenga o le aso o saunoa foi le au na le atua i le upu leo le suinga. Hallelujah. Ai mai se me whapea o whamalo sile au na le atua o le suinga whapea e mai ele atua le suinga e a mai atoa foi a ele atua me whapena ona whatau nuu ai le suinga e pei ona tatonu ia wa e nofo malama i le tupule nei o tabita e pei ona ta ua fo ele au na le atua ia le tupo Saulo awai moni mfamaoni o le tupule nei o Saulo ina ua mana o le nuu o le atua e so latou tupu ia leana na saunia i le atua ia Saulo e fai mo latou tupu tusa o Saulo mo le nuu o le atua ai sui mai ia le ina ua sui mai le tupu ia tabita o tabita o le tupu o lona ia lava no whainga tupu mo le atua meanga o mea malava manuia ile loto e tusai male upu ale atua ngale e yaini si taimi e a faini suinga i totono le ngaluenga le atua tono a inga o fea lava e mua mafau tatou i luma mai o le suinga i pe whawhewhea o na whai o le hafo se me tupu i le suinga a whina ngalo le atua pe ona i aile upu o manuia i lava le loto whengale i le mea le na tupu i le whianga ingatu i le filifilia fo i o le atali o Solomona o le whaawa wina lea o whainga tupu i totono le nuu o le atua tupu le tama pei au le masani e tātou pei fo i ona iai i tono o ni whaife au i alato whanau e whape nā le pei ona iai le upu a le atua ai o saunoa o na le atua ua toe whai atoe se wha malo si fo i le sui mai o
i le taimi ua whaatūlai ai fo'i pe o fina ngalo le atua e tūlai ai ia le atali o tāwita o Solomona. Na matua i whapena o na whaimai ia le atua i a tāwita o te e whaia fo'i se tasi o lau whanau matupu o le nuu o le atua. Ai ua uma o na whamanatu mai le polo misi a le atua na whai a Solomona. Po le ase mea manao ai. Ole winga o le tala e whaupopo ai i le whamanatu, i le whaasoatama, i a tātou tali tonu i le taime e whai e suinga. I pe a fina ngalo, pe a o le suinga e mai le atua. Langa a mai le atua ni suinga o me i to tono nga luenga le atua, po tono e iai lava e mai atoa le atua le package. E le ngata o le whaalinga e whailoa e le atua, i lana auna le whaalinga, e whaali mai fo ima mai le atua. Mana ia la o le mena na whai le atua i a Solomona. Po le ase mea manao ai e whai mai i a Solomona. Ia e whapena ona e mai le loto matala. Hallelujah. O mea umalava na e peo na tātou a whalongolongo e fo i le upua le atua. E le soonga au maia fo i le atua ni suinga. E le soonga ku ua fo i le atua ni suinga i ni tangata. O le tangata loa e le atua, mautinoa e le atua. Ua ready ma ua lava tāpena mo le mea le la asui ai. Peila ona manuia i le loto i le aua tātou te fefe i ni suinga. Hallelujah, o ni suinga o ni mea lelei, o le suinga o ni nofoanga, o ni mea ai le atua. Mea lea tātou te i le ainga o le Global Kingdom TV, la tau fo i o mai moa mai i le neia o uli. E mea lea tā ua i lava, lo tātou wha moa mua o le atua, lo tātou i loa o na fesili le atua, pese mea lea mai e te oe, le atua o le ase mea o te whaia, hallelujah, le atua o te mana o mia, nangai whapena le loto o tangata nei o tābita, o le tangata i loa fesili le atua, sa o ina tābita ia i loa na fesili le atua, sa o ina tābita ia i loa o na usitai le atua, i loa o na loto atu le atua, mea ngang whai mai e le atua, oi wa o maua le tangata e tusalo na loto malonilu. A wao mea umalava i fina ngalo i le atua na whai e tāwita. Kei lau e whapea mai, oi ia e nganga sala fu tāwita. Hallelujah. Whapea nā le soifuanga le tātou te olai. Ma tātou iai i tono ngā luenga le atua. A o alula le upu ma whaasoa. Manuia lava lo uloto i le taimina vai ina i e tāwita. Awa e whailoa mai e ina le maa losi o le leadership. Fo inga le peo se atalea mai totono ngā luenga le atua. E tatau o ngā set le whale o le atua in ora. Le mawhai o ngā o soa tutangata la e pese pe lai loa lan tāleni o le pese o soa ku whai a ngā luenga whati a kono. Ngā luenga whaalperfecta, ngā luenga whawhai a o ngā saa. Ole maruia le loto i le melea. Le ngata ina sui e le atua, mai e le atua le suinga. E mai fu e le atua le poto, ma le ata mai wa umana tu uina i ye o tō fia vea ma tupu ilona nu. Whapena o na taita ina ilonu. Ia o se whaasoa le nā, po se whaapopo fu i ala i le upu a le atua, au tātou whaasoa e foi ia o te tonu ia wa avea le upu a le atua i le neia o uli e whaamalosia e foi o le a foi se mea le nai ngai te planninga wa umana e tuu i le atua e mana o mia lava lo tātou to e fesili i le atua e mana o mia lo tātou kango e whaamua i le atua ona e ai lava lea i le manuia ma le tāpena ina ma le saunia i le atua o lo loto ma lo loto. Hallelujah. Au tātou iai le ngā luenga le atua ia maso se ngā luenga lava
lea lava se tofinga lea se au nanga o lo e ngalue i totono le ngaluenga le atua a fa sole upo le atua mai lava le upo le o le opportunity maua le avanoa e te whaia i se ngaluenga mo le atua tuu yailo se lau paseni tuu yailo best whapena ona e au nai te le au nai le tangata wa le upo le atua tātou te le au nai ia whaafia le tangata ai o loo tātou ngā lulue ma tātou whaia mea uma e whapena ona whaafia ina ai lo tātou atua ia o le whaasoa le nā mai a te maa ua po le tātou por kalame foi o le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU ia vele nei avanoa e whaaftai atu ai i pāanga le nei por kalame o la tau foi o whapena ona mai moa mai tono maota malawa tono ta vale whenga e te alu foi walo o te me piti e tamati a onga ia e mai moa mai foi tono whenga ruenga tono fale mai o fea lava se mea o whapena ona e mai moa mai ai ia tauna whaamanuia te lele atua whaftai foi i lo whaatanga ina foi o le nei au nanga ia o whapena ona tātou mafutai e ala le whaasoa ina o le upua le atua whamanuia le atua ia te o tau foi na share ina ngata foi lea o lau comment mai le tātou pokalame ia whaamanuia te le atua au na foi le atua ma Faletua i Faletua mai moa mai fai lava o tau ma whamanianga whaftai foi ta mamatina matua mai se foi o seo ma ua e ka le sia le ali e file mo la tau foi o mai moa mai le ne taimi ia le atua whaftai la o tau tapua inga ai o le upule na le atua ia whapena ona e haluma oe awane i alu ese malunga tātou ala leo tātou nulo iai fo isi por kalame whapena ona sosoina mai ia awane i alu ese ai whapena ona e mai moa mai e whapena ona iai fo isi mea maanaia se mea whapena ona whamanuia i le atua ia te oe ia ai whaftai foi i Pastor Mike ngata foi leo le tapua inga to ina ia le tinu malo fobi ia le atua ai o la o saunia se talo whapena ona tapunia i foi le tātou por kalame i le nei o uli haleluia matowi ia o e tama whapena ona mato ia i le amataina o nei por kalame sa e o ngā tutonu lea wa e toi whai uina tama talo tama i lau upu whapena ona luluina i lungo le nei platform la tau fo i o paanga le por kalame o le FAUGAGANA o MALO ISARAELU la tau o mai moa mata mai ia iai lau whamanianga nganga pa ia whapena na whaalau tele ma whaamatala loto e oia nganga pa ia i loto ma whina ngalo o lau whanau le nei au uli talo tama o ai o iai se mana onga o oe au le atua tali mana o e whapena o na e tali atu e tusa ai o lau upu le nei au uli talo tama whamanuia i lunga le nei ala leo i lato uma o lo ngā lulue haleluia i Samoa fea lava se atu nuu o lo whapena na o atu iai le au nanga le nei ala leo iai lau whaamani yanga tama talo foi tama ua whai wina ma le manuia le au nanga por kalame le FAUGAGANA MALO ISARAELU ia ngalelei lau fio taimi foi wia wala ia leo ma pui whamanuia i paanga le nei ala leo lo ngā tua iai lau whamanianga ia te i lātou umalava whamanuia e tusai o lo lātou taimi ia e mai se foi ia o le whaatanga ina o se au nanga vai ma ua maritama i le nei au uli whamanuia mai o e tamai mea umalava tō enga foi o le au nanga le Global Kingdom TV le nei aso ia whaawau pea lau whaau ungatama le a fo se upu ua whapena ona tautalangia i le tusa i tama ma lau whaafonganga ia tama whaamangalo i le mana o lo tōtu Yesu Kiriso
anga leila o fio le nei fiafi ia e fo ia ia te oile vi inga o le whamanu ma le whane e tanga i le sua whapele o Yesu. Amene, amene, haleluia. Ia whamanu ia atu le atua i le ainga pele le Global Kingdom TV. Ia talo mai, talo atu. Ia man whamanu ia fo i le atua i fuafuanga o toe o le nei aso tātou toi Vailoa i le ne vai aso i luma ia pe atu sai ma le fina ngalo le atua ia so i fua ia manuia. God bless you all. Hallelujah, Jesus.